Hello, my people, how una dey? Make we no forget o, make we no forget. Visitor COVID-19 still dey o. We must to do everything wey dem say make we do so that we go dey safe with our loved one. When e see say everybody don do wetin, don tight himself, e go waka. Because when person wan enter your house, you no open door, wetin e dey do? If e knock, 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 when e tire, e go do wetin? E go go back. Na so e be. The matter wey dey ground today na, abeg, make I hold am first. As I dey talk am every time, say wetin? Pikin na future. As we take train them today, na im our society go be tomorrow. Yes o. Whether you gree o or you no gree, today na im go talk as tomorrow go be. Yes, na so. So therefore, make we do the right thing. Make we do better. Make tomorrow for do wetin? Make e for easy for us. Make we for get comfort inside. The matter I wan put mouth inside today heavy. E do wetin? E heavy, e carry weight. Hey! The matter, we no gree put eye inside. We no gree chook mouth put inside. Sake of say wetin? Religion, culture. Hey! But anyhow wey we wan look this matter, anyhow wey we wan take look am, e dey do wetin? E dey spoil life, e don spoil plenty life. Sake of say wetin? We no wan put mouth inside. Religion o, culture o, e no gree. The matter, we no suppose put mouth. E too heavy, e too do this one. Hey, we no get choice o. We no get choice pass to do wetin? To chook mouth, to chook eye put inside. Wetin I dey talk? Wetin be the matter? Sex education. Wetin I call am? Sex education. Na the matter. To talk am na like taboo. Talk less of say you wan come carry pikin sit down dey teach am. To fear. You wan carry pikin sit down dey talk sex education to am. Who side? Who talk am? How you wan take do am? Even you wey wan talk am sef, shame dey catch you. Because na so dem train you too. Na so dem train you. We don come carry sex education, don turn am to abomination. Hey, na im carry us reach where we reach today so. Because say we dey run comot from the matter to talk sex education. Na im carry us reach where we reach so. Plenty things don spoil because say sex education na like abomination. Plenty people don enter gbege. Sotey the meaning of consent, we don throway am put inside gutter. We don blow am like this. Breeze don do wetin? E don carry am go. E no make meaning. Yes, because if you put mouth for sex education, no how wey you no go talk about consent. Wetin consent mean? I wan do this thing, the person tell you say okay. Na the meaning of consent be that. But because dem no gree talk about am, dem no let people put mouth, hey, sex education don come turn to abomination. People no care again. Dem just dey do as dem like. Abeg, where this life dey go? Where we dey go inside this world sef? I dey ask question, nobody to answer me. Yes now, where we dey go? No be all pikin wey dem dey molest na im know say wetin dem dey do dem dey wrong o. You no gree? But na true. No be all the pikin wey dem dey molest know say na bad thing, because dem nobody follow am talk anything. E just feel say na part of life. Person do am something. Especially that one wey be say Dem go trick am, trick am, trick am, trick am, do am better things, give am this wetin e like. E no go see anything wrong inside wetin the person dey do for am. The one wey come know say na bad thing, fear no go gree am do wetin? No go gree am talk, because the person when e wan go tell say something dey happen, e no know wetin e go meet for there. E no know wetin go follow when e go talk the talk wey dey im belle. Yes, yes, na plenty of this kind thing dey happen. The one wey get the mind to go talk say so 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 person dey do me this thing, wetin you go hear? Shut up! Na wetin you go hear be that. Shut up! How many people you don tell? Who don hear this thing? If I hear this thing for your mouth again, put your mouth in the position of some. Na wetin you go hear be that. Abi no be so? No be so? Pikin go come tell you say na like this, like this, like this. You go tell you keep quiet, because you no want make another person hear. You no wan go fight the person. You no wan make people know wetin dey happen. You no wan make people know wetin dey happen. You go keep am, shut up your mouth. You go keep am quiet. Say make you hold am there. Who tell you? Why you dey talk like that? Well, you no go even wan hear. The one wey no tell am shut up, you go tell am say, please, I'm tired. I go hear wetin you wan talk later. Sometimes you go hear, not now. I've had a terrible day. Hey, hey, terrible. Pikin dey go through wetin I no fit, I no know which kind English I wan take talk am. You tell am say you get terrible day. Okay, when the gbege come burst, when kasala come bell patapata, you go come dey cry up and down. Yeah, wetin be yeah? The time wey you suppose cry, you no cry. That cry wey you wan come cry later, e no hold water. E no hold water. Wetin happen? E no get time o wey our society perfect. But the one wey come dey fear me now be say e no bad reach as e come dey now. No be say our society don ever dey perfect before, but the thing wey dey there, the one now wey heavy me be say e no come bad as e dey like this. E no bad reach like this. E no bad reach like this. Hey? Ah, okay. As e don come dey like this now, na solution o. Na solution we go find make water for no do wetin? Carry everybody go. This one no be say water wan pass garri. So that the water, you know say when flood, when e reach one level, e dey do wetin? Plus motor, plus anything when e see, when e fit carry motor, who be human being? When flood, water wey fit carry motor, who be human being? Make that kind water no come sweep everybody go.